Yan na inot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 3:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Posibleng magkawat sa pagwultanan kan 4.2% sagod 5% ang inflation rate sa nasyon para sa bulan ni Marso. Ini matapos magsipa sa 4.7% ang inflation rate kan bulan ni Pebrero. Base sa ipinaluwas na pahayag kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, ang pagbaba kan inflation rate dahil sa hababang presyo kan pangenat na barakalon, hababang adjustment sa Meralco rates as in price cap sa pawakala na karne. Katakod kay ni sinabi ni BSP Governor Benjamin Jokno na piglalauman na halangkaw paman giraray ang inflation rate sagod sa mga masunod pang bulan. Magigirumduman na enot ng sinabi kan BSP na mantinido sa 4.2% ang inflation rate kanasyon asin mababa sa 2.8% sa taon 2022. Yan ang pangalas 3 na barata, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Biogesic tablet, paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Alas 3 na, hatod sa Indo, kan DZGB. Ang programang Lakaw Maghiras. Ini ang programa na mataoning impormasyon manungod sa ika-500 na taong selebrasyon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Mga istorya na nakaka-inspirar asin makapagpapairarom kan sa tuyang katolikong pagtubod. Mga giya pasiring sa padagos nato na paglakbay. Lakaw Maghiras. Digdi sa DZGB. Lakaw, mga tugang maghiras. Good afternoon po sa Enduga Boss. Ay, nawala yung music natin dito, Naldo. Nakasabay pa lang sa computer ta. Anyway, mga tugang, good afternoon, Pilipinas. Kumusta ka mga boss dyan? Aldo na Miyerkules. Mga tugang, welcome po sa programa niya, itong Lakaw Maghiras. Programa sa bilog, mga tugang na taon hanggang ini 2021. 2022. Mga tugang para po kita matawanin giya, may kinaraman po sa ika-500 years na selebrasyon kang Year of Christianity sa Satuya Tabing Nasyon. Ngunyan po nga daw, magayon, mga tugang ang satuyang dagdag na pag-iistoryahan, pareho kagayon kan mga kaimportante, kan mga naging topic niya to. Sa tuya pong papasadahan ang tungkol sa mga basic protocols, ngunyan pong Holy Week. Siyempre, sa aga po, mga tugang Huwebes Santo, yan po na pinag-aapon niya ito na Chrism Mass. And then Mass of the Lord's Supper, ito na misa para sa huring pamanggi. Siring man, para po sa Biyernes Santo, ang pinaka-popular dyan, mga tugang, iyo po ang pigasabi niya ito na 7 palabras o 7 last words. Asin po ini na mga tataramon, mga tugang nin mahal na Diyos.
base po kay Saint Jerome. As in, ang reflection para po sa passion, death, and resurrection kan sa tuyang kagurangnan. As in po, mga tugang, ini ba kamay hapot ka mo ha? Ang mga aligasyon kontra mga tugang sa pagkabuhay kan sa tuyang kagurangnan. May mga nag-question man agad, adi, tungkol dyan, totoo man agad niyang nabuhayan, mga tugang after 3 days. Iyan ang sa tuyang himay-himayon. Tod-tod lang mga tugang, kasarabay po sa tuyang partner, ngunya na pagkahapon, dahil iba. Ang chairman kan 500 Years Steering Committee, asin po ang Vicar General for Administration, kan Diocese, asin po ang Kura Paroko, kan parokya po, kan Our Lady of Fatima, dyan po sa Tahoe Road, Legazpi City. Monsignor Chris, maray na hapon tabi sa imo. Okay. Pakicheck mo doon sa ibang kwan, sa ibang ano yan, sa ibang, baka duman sa ibang nakalaog. Duman sa ibang koneksyon. Sira mo na ko ta. So, introduction ta. Madali lang ta. Dahil po pala na, sa tuya, mga tugang na paghurup-hurupon, an sa tuya, tabi. I-text mo doon tabi, Angel, Simons, kung ano ang gibohon, ano. Baka duman sa ibang kwan, ibang link, i-try mo doon, i-check mo doon sa ang hapot, tabi, baka duman nakadalagan, baka ginamit yan sa rong aldaw. Anyway, mga tugang, ano man ang gad ini? Mga tugang na pagkabuhay kan sa tuyang kagur. Kitang nagdadagog, kitang mga paratubod ni Kristo, mga tugang, may doubt kita tungkol sa bagay na ini. Di ba? Siring man, mga tugang, an krisima sa aga, as in an misa sa huring pamanggi. Ini baga po, pinaigwang kipigapod na washing of the feet, di ba? Paghugas kan mga kamot, washing of the plate, pagkatapos na magkaraon, ang sunod po, washing of the plate. Pero ini po iba ini. Yan baga sa Last Supper dahil nindo, nagkakaraon mga tugang, kasunod yan sa pig-apod na washing of the feet kan mga disipulos, mga tugang kan sa tuyang kagurangnan. And dyan man, kung di ako nasasala, dyan man baga sinabi, mga tugang ni kan sa tuyang kagurangnan kay Judas, ngayon noy, aram mo ngayon nindo mga pag-iriba, saro ngayon digisendo ngayon, matraidor sa ko, sabi kan mga pag-iriba, pre, sino ito? Pigsarautan ni Bosing. Sabi ni San Juan, baga San Juan, Sara San Pedro. Pwede, sino ito sabi ni Boss? Hindi ko nga nangyarang mo sisa ito. Di na po, sisa man nga di nga tabi nga sa imo, an matraidor, an sabi kang kagurangnan, saro nga sa indo, an tatawanan ko nga kang tinapay na ining deng libadura, saro nga sa matraidor sa ko. Di man ginagaisi. Di ba? Iyan mga tugang ang saro sa himay-himayon tango niya na pagkahapon. Di ba? Nangyari yan sa huring pamanggi kan sa tuyang kagurangnan. Ito po, base man sana ito sa sakuyang nadangog buda na babasa. Pero may mas eksperto ka yan. Ang sa tuya, tabing partner, mga tugang sa tuyang programa, si Monsignor Crispin Bernarte. Mons, maray na hapon po. Maray na hapon sa imo Henry, maray na hapon sa tuyang mga taga-subaybay digdi sa tuyang programa. Iyon. Kumusta tabi, Monsignor? Ang sa imong hapon ngunyan? Maray-rahay bagay Henry, tranquilohon ngunyan ang mga aldaw ta. Yes. So, maugman hapon, ano? Wala, maski maalingahot, pero okay ang kamugtakan sa palibot. Okay. Mons, primero tabi, inutong ko na tabi ning mga reminders niya to sa tuyang mga maserimba lalo na. Ano? Ini pong may kinaraman sa mga protocols na dapat sunodon sa mga simbahan, ilalo na po sa aga may Christmas po kita. Monsignor Chris Tabe, go ahead. So siguro yun an sa tuyang huring pagiromdom, kay ining 5 importanteng bagay na dapat sa tuyang sundan. Enot, ining pag-obserbar ta kan basing protocol na ginigibo sa laog kan simbahan, sagkod na katapusan kaining Semana Santa. Na ano tabi iyan, aramta ang requirement, permi kitang nakamask, nagaagi kita sa tamang entrada sa simbahan, igwa sa natabi kiagihan, bako managapos sa pinto ang pwedeng agihan ta. Igwa sa nag-official na agihan,
tangani na diyan kita ma-sanitize, diyan kita ma-register, diyan man kita makuakan sa tuyang temperatura. Kaya dapat iyan ang sa tuyang agihan. Asin pagirumdum sa tuya dahil ta uminabot na kita digdi sa halos height kan sa tuyang selebrasyon kan Semana Santa na dai itinutugot ang mga bisita iglesia. Ini para sa satuya man sa nining karahayan. Nganing safe kita sa tuyang mga lugar. Ang ikadua, pinapagirumdum sa tuya na sa aga, Huwebes Santo na. Iyo ang tradisyonalmente ginigibot itong misa sa Krisma. Alagad sa aga, day kita mapasiring sa katedral tanganing makapagpartisipar duman sa sinasabing misa. Diyan sana kita sa satuyang mga haro. Ang misa kang Krisma, eksklusibo sana sa mga kapadian. Asin ang gabos na laiko, pwede kitang magpartisipar, pwede kitang magsunod on air or online sa manlain-lain na mga networks na available sa satuyang lugar. Saro na kayan ang satuyang DCGB. On air, online, makakasubaybay kita. Yaon sana kita, stay at home. Yan sa misa kang Krisma pagkaaga. Asin, ang ikatulo, ang pagkahapon, igwa kita kan kinaugalian na misa kan huring pamanggi. Digdi madumang kita sa satuyang mga simbahan sa parokya. Alagad, ang satuyang hinali, kinan sila na aktibidad digdi itong paghugas kan mga bitis, kang napiling mga representante sa banwaan na satuyang naayunan. Kaya makamundo na magayunon so plano ta, kuta na mga frontliners hugasan ang bitis ngunya na taon, alaga day tinugot kan sa tuyang kamugtakan. Kaya day kitang washing of the feet. Ngunyan, ano ang mangyayari? Ang misa, siring sa dati, daing traditional na prosesyon, siring man ang pagtapos, daytong prosesyon kan Santissimo, simple sanang adorasyon ang sa tuyang gigipuon. Asin pag-abot kang Biyernes Santo. Dahil mangkimisa kung Biyernes Santo. Alagad, igwa kita kan tradisyonal na mga aktibidad. Ang pag-alaunan hapon, igwa kan 7 palabras. Ngunyan day kitang 7 palabras sa mga parokya, sa tuyang mga simbahan. Ang 7 palabras gigibuon sana sa katedral. Asin ang gabos na parokya naka-hook up duman sa katedral. Mang-iba-ibang istasyon, parte na naman kanan sa tuyang DCGB, naka-hook up duman. Magdangog sana kita o maghiling sana kita kan 7 palabras diyan sa satuyang mga harong. Dahil nakaipuan magpasimbahan. Mapasimbahan kita sa Biyernes Santo ang pagkahapon. Normalmente, mga pagkatapos ini kan alas 3 o mga alas 4 para sa liturhiya kan adorasyon kang krus. Asin ngunya naman, pinapagirong doon sa tuya, dito dating ginagawi niya to na ang pagrukyaw kang krus, yaong kita sa pagsamba, pwedeng maghadok sa krus, pwedeng maghapros kang krus, ngunyan ibinabawal iyan. Masamba kita sa krus sa pagmasid sa nakang krus. Asin magalang sa satuyang pagduko kang payo. Dai kita pwedeng magrani. Dai kita pwedeng magkapot. Dai kita pwedeng maghadok duman sa krus. Alagad mga tugang, kitang mga Katoliko, lalong-lalo na tandaan ta na may ginigibo kitang espesyal sa aldaw na iyan. Itong paglimos niya to sa krus, inaapod itong lignum. Ang lignum ang buot sabihin, kahoy. So, krus, kahoy ini. Ang pag-adorar ta, naglilimos kita dyan. Dakulaon ining bagay. Ano ang kahulugang kang paglimos na ini? Ang satuyang mga limos, titiripon iyan sa bilog na kinakban. Asin pinapadara ini duman sa Terra Santa, sa Holy Land. Ang pundong ini iyan nagmamantener kan mga sacred places duman sa
Israel, duman sa Palestine, tanganik na itong mga lugar na kung saan si Jesus naglibot-libot, kung saan siya naglakaw-lakaw, kung saan siya nag-erok, napipreserbar iyang kan mga pading Franciscano. Tandaan niya to na Israel bako mang Kristiyanong nasyon. Yes. Hudiyo iyan. Iba kung bakong Hudiyo, mga Muslim. Asin minority ang Kristiyano duman. Kaya ang nagmamantener kan mga sacred places sa Israel, iyon sa tuyang limos kung Biyernes Santo. Kaya sa Biyernes Santo, sa adorasyon kang krus, ipadagos niya to ang magayon na kaugalian na kita maglimos para sa Terra Santa. Asin, siring sa nasambit ko na kasubago, ang ikalima, itong 7 palabras na dapat niya itong sundan. Tanganing mapaghurup-hurupan ta an agi-agi kang pagsakit pagkagada ni Jesus. Alagad, daidig di minatapos ang satuyang selebrasyon. Dahil taan selebrasyon kan mga Kristiyano, dahil minatapos sa pagkagada ni Jesus. An alitoktok kan satuyang selebrasyon, iyo ang pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan. This is the center of our Christian faith. This is the center of the good news. Kaya iyon sa tuyang inaantisiparan kang gabos na ining aldaw sa laod kang Kwaresma na kita magkasararo sa pagrukyaw kan maugmaho na bareta na si Jesus na nagsakit, nagadan sa krus, ilinubong, ikatulong aldaw na buhay liwat sa mga gadan. Tanganing patutuuhan na siya mananggad itong tinalaan na Mesiyas, itong isinugo na paraligtas sa satuya gabos. Iyo yan ang mga pagirongdom ta Henry sa satuyang mga tugan na mga Kristiyano, partikularmente mga Katoliko, tangani na sa satuyang pag-obserbar kan mga kinaugalian na mga practices dahil lugod kita mapiligrohan. Opo. Monsignor, ano po ang kahalagahan kaini o significance kaini sa tuya ng mga Katoliko na Lord's, ining Last Supper, popular po sa term yung Last Supper, di ba? Ang common term sa muya ng mga laiko, Last Supper nga ya. Ano po ang kahalagahan kan, as in, kaimportansyahan kan sa tuya ng mga Katoliko ta? Sa mga Holy Week, saro ini sa pinagatawanan nindoon kan sa tuyang simbahan. Tama, Henry. So, mapon mo na kita duman sa tataramo na Last Supper. Na inaapod na Last Supper dahil iyon ang huring pamanggi ni Jesus bago siya nagadan. Ayun. Kaya inaapod tang Last Supper. Asin, iniimportantiho ng God dahil ta sa pag-ibon niya kaini kan Last Supper na ini sa konteksto kan inaapod tang Passover. Opo. Nakulaw ning selebrasyon kan mga Hudiyo ang Passover, Pasko na inaapod. Kung saan ginigiramdam ninda ang pagligtas kan mahal na Diyos sa banwaan kan Israel. Asin taon-taon ini ginigibo nin lambang male na Hudiyo, lalaking Hudiyo. Okay. Obligado na male, lalaki lang, Monsignor, lalaki. Iyo po. Iyo yan. Originally, every adult male Jew obligado na magibo kaining Passover celebration hasta ngunyang ginigibo ninda yan. Pero ngunyan, Hudiyong ritual inimon sa mga harong kay ribanan ang bilog na pamilya, lalaki, babayi, aki. Pero ang panahon itong obligasyon na magpasiring sa Jerusalem ang gabos na kalalakihan na adulto na Hudiyo na iniirokan within 15 miles sa Jerusalem. Obligado sinda magduman sa templo tanganing gibon ang selebrasyong kang Passover. Durante kang panahon ni Jesus, nagpahapot siya sa iyang mga disipulo kung saan gigibon itong Passover asin itinukdo sa indaan lugar na inaapod sinakulo. Iyan, cenacle. Dumanin di iyan ginibo ining Passover celebration kung saan nagkakansinda susog sa prescription kan lay kung paano ginigibo ang Passover. Na iyan ang pagkaon kan tinapay na daing lebadura, iyan ang pagkaon kang
inasal o dinarang o sinugbang kordero Oho. na aki pa na daing kaniknan, Oho. asin siring mam pagkaon kan mapapait na gulayon, Mhm. asin pagsilibrar kang kaugmahan kan pag kalda sa inda sa kaoripnan duman sa Ehipto, kaya igwa kan inaapod niya tong ceremonial drinking kan arak. Sa kontekstong ito mga tugan, kan si Jesus kay ribanan ang sa iyang mga amigo, ang sa iyang mga disipulos, duman sa lugar kan sinakulo. Pagkaunin da ka ini, naghali na ka ito si Judas, dahil tama pa sa luib sa iya, kunyan itong kakanon, tinawan niya ning bagong kahulugan. Ang tinapay na daing libadura, ginigo niyang simbolismo kan sa iyang sadiring hawak. Oho. Ang arak nagikan sa ubas, ginibo niyang simbolismo kan sa iyang dugo. Tanganing iatang niya sa iyang buhay sa sato. Asin, hinimo niya na dayaday nagibuon ini sa pagrumdum sa iya. Iyo ini ang kapinugnan o yun ang pag-establisher niya kan Eucharistia. Digdi nagi itong tinapay na sa iyang hawak, nagi itong arak na sa iyang dugo. Na inaapod niya to iyan, ang momentong iyan sa loob kan Santa Misa, inaapod niya tong transubstantiation. So, kung sain, sa kapangyarihan ng mahal na Diyos, nangyayari ini. Nothing is impossible with God. Baku ining magic. Na ito, minawot niya na kapot-kapot niya ang tinapay, ining tinapay na ini iyon sa kuyang hawak. Kapot-kapot niya ang kopa o kalis kan arak, nagsabi siya, ining arak na ini iyon sa kuyang dugo. Ang siisay man na magkakan ka ini, ang siisay man na mag-inom ka ini, magkakaigwaning buhay sa sakuya. Asin ang buhay na iyan, iyo ang buhay na daing kasagporan. Iyo ini ang Eucharistia na importante o nagayo, sinisilibrar niya to kada Webes Santo, tayo itong aldaw kang pag-instituir ka ini. Iyo iyan ang pag-instituir man kan pagkapadi. Dahil tayo sinubol itong mga disipulos na magrukyaw ka ini, magibo ka ini. Do this in memory of me. Kaya sa momentong iyan, iyan duwang dakulaon na selebrasyon kan sa tong pagtubod, sentro kan sa tuyang pagtubod nangyari. Ang Eucharistia, asin ang pagkapadi. Iyon. Kaya pala mo, sa kada misa, nadadangog ko pirmihan sa Indo, yan ang parting iyan, konektado digdi sa Last Supper kan sa tuyang kagurangnan. Iyo po. Iyo pala. So yan kaya mga tugang yan yan kahalagahan palan. Kung nata duman sa kada misa pinagasambit iyan kan sa tuyang mga kapadian. Okay, may saro pang hapot tabi mon sano. Sabi kan sarong texter ta Good PM Henry at saka Monsignor Chris. Di ba po ba unleavened bread yung ginamit sa Passover noon? Monsignor tabi. Reaction sa kan sarong texter. Unleavened. Sa libadura. Yan, iyo ang ginigibuta sa lambang Santa Misa. Unleavened bread iyan. Ang buot sabihin kan unleavened, dahil kan leaven na inaapod tang levadura. Ayun. Okay, dahil kan yeast. Paday pampausbaw. Ano ka ini? Ginikanan ka ini dahil kan kaldahon sinda sa kaurip nan duman sa Ehipto, dahil na sinda ning halawig na panahon tanga ning maghanda pa o magibo ning tinapay. Opo. An may libadura, aram tabaga iyan, an may yeast, mahalat kita ki oras tanga ning mag-usbog iyan, magpalubo, bago isalang sa horno. Kaya duman ka ito sa Exodus, iyon ang tugon sa inda. Na daina gibong tinapay na may libadura. Masalang tulon kan tinapay, kan ari na tanganing maging tinapay na iyon sa indang kakakanon. Kaya sa lambang pagsilibrar kan mga Hudiyo kan Passover, pirming unleavened bread. Asin kan hinimo ni Jesus ang Eucharistia, iyo mang iraray ang gamita, unleavened bread. Kaya yan na ostya na sa tuyang
kinakakan ang pagkomunyon, unleavened bread iyan. Ang Opo. pagkakaiba sa nata mga manipison. Yeah. Okay? Dahil, Iyo man ang ganda, no? So duman, ito talagang Dracula, ano mahigugang naman, senyor? tinapay na iyan. Di ba? Gari mga plato gud ka Dracula, gari mga pizza ka Yan, Dracula, pero no? pigbabaranga man iyan. Bako man itong uubos ng kagapon. Kaya kan Mamangaon man iyan kan sarong pamilya o kaya kan sarong banmaan. Okay, pigbabaranga naman so kan pag-distribute kay itong natada mo stabit ang tugon sa inda, day dapat na ninlibadora ang gigibuhon na tinapay. Anong Yung nga ni iyan konteksto sa kay ito origin, na duman sa kung may Ehipto. libadora? Oo, duman sa Ehipto. So, instruction kay Moises na dapat sunodon. Kastukduan. Ang pag-preparar kan tinapay, dahil libadura, dahil tada isindang panahon na mahalat pa kaiyan. Ang Haloy masa kan tinapay, mag-aga bagayang pipa, agahang bagayan. Yeah. Pagkaaga sa kamasalan. Iyo. Dahil isindang panahon kaiyan. Kaya, ang tinapay na ininstruir na handaunin dahil sa ng libadura, tatulos-tulos, sinalang tulos, pagkaluto, karao na. Iyan. Madaling maluto. Iyan pa rin ang konteksto ka ito. Yun po. Okay. Sisay po ni tabi mo si Saint Jerome. Tapag may arog baga kaining orolay, pero may mention ining santong inio. Okay. Actually, ako personalmente po, nababasa ko lang siya, pero dahil ko masyado ining midbid personally, sisay po ini na santong ini. Ini, si Saint Jerome, sa Bicol, San Jeronimo. Okay. Siya ang nag-translate kan Biblia sa tataramon na Latin, tangani na masabutan kan banwaan kan panahon. Tangani na ang selebrasyon kan Paskwa sa tataramon na Latin masabutan kang kadaklan. Kaya dakulaon nabagay ining sa iyang pag-translate kan Biblia. Na kung ako man sa Biblia ang translate niya, dahil man kita magkaigwa ka ining Bicol o kaya English na Biblia na sa tuyang ginagamit mo niyan. Kaya nasasabutan ta na ang istorya kan pasyon, pagsakit, pagkagadan, pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan dahil kaining translation na ginibo ni San Jeronimo. Ang Bible tabi mo, saan ang original language na ginamit yan? Kuan ba siya? Kagantaki tulong sa mga lingwahe kan mga nagsururat baga ka ito. Kadakol-dakol na mga, di ba? Nagsururat. Iyo. So bago kang Bible, yaon dyan ang banal na kasuratan, sacred scripture. Iyo po mo sa Old Testament na pigapod. Iba man. Iyo yan. Old Testament. Scripture. Ito sa lingwahe ito ni Jesus kang panahon. So, Hebreo o kaya so dialekto kan Aramaiko. Aramaic. Okay. Ngunyan, ini kan dalagan kan kan panahon, ining banal na kasuratan na ini, hinimong tiniripon, hinimong libro. Okay. May ribana na ang bagong tipan kan kan panahon ni Emperador Constantino. Ayun. Emperor Constantine. Modern time na iyan. Nasa 3rd century na iyan. So, hinimong libro asin ang lingwahe Griego. Kaya, dipisil na mapagal sa buton. Kaya, pag-abot kan panahon, translate ni San Jeronimo sa tataramon na Latin o sa lingwaheng Latin na iyo ang lingwahe kan simbahang kan panahon. Kaya nadagdagan so lingwahe kan tataramon ng Diyos na nag-agikan sa banal na kasuratan, inibong libro naging Bible asin ngunyan sa tataramon na Latin. Kung saan duman man sa dalagan kan panahon na translate susog sa satuyang mga lingwahe. Particularmente sa panahon ta na iyan kan Second Vatican Council. So early 60s tataramon o ang Bibliang Latin na translate sa lingwahe mga major languages siring kan English. Asin kang na-translate na duman sa mga major languages, na-translate naman sa satong
mga dialekto. Kaya igwa kitang Bicol na Biblia, napasil niya itong sabuton. Ayun. Dakulaw para naging papel ka ni San Jeronimo. Sa bilog na kinaban na. Sa bilog na kinaban. Matalion man ini Monsignor, ano? Ini si San Jeronimo. Sa matali na, ministro kan simbahan. Linguist girl siya mo, ano? An magayon nga ni na naagyat sa tuya ni San Jeronimo. Sabi sa tuya ni San Jeronimo, ignorance of the Bible is ignorance of Jesus Christ. Aha, siya pa nagsabi ka yan. Ignorante da kita kang Biblia, ignorante da ita man mamimidbidan si Kristong kagurangnan. Iyo man ang Kaya ano. kinakaipuan talaga mag-adal kita kang Biblia, gamiton ta ang Biblia, tanganing mas makarani kita kay Jesus na Iyo. kagurangnan. Ignorance of the Bible is ignorance of Jesus of Christ. Jesus Christ. Iyan ang sabi ni San Jeronimo. Gari man sana, so ignorance of the law, excuses no one. Yan. Di ba? Sa mga abogado, ganyan na mga panahon. So that is why pala, ining taong ini, pirmin na may mentionar sa kada best na igwa ki oron, dahilan sa sayang dakulao na contribution sa pagkakasinarabutan, sa pagkakatranslate niya kang tataramon, hali duman sa dating mga kasuratan buda sa New Testament, pinagsararo mo niya. So ngunyan baga pumusta ko na baga ini, may Bisaya na, di ba? Iyo po. Di ba? Pero may mga nagdo-double check po kung tamaan pagka-translate, halimbawa. May mga igwa. Igwang igwa kita ki mga scholar sa Biblia na iyo an autoridad tangani tawan ki approval an anuman na translation. Kada man kita pwedeng halimbawa gusto kong i-translate ang Bible okay na tapos pwede nang gamiton dai approbaran iyan kan autoridad kan simbahan with ecclesiastical approval na inaapod asin iyan an mina componer kayan ecclesiastical authority iyan mga tawong may hararong napakasabot kan Biblia. Mga Bible scholars, may mga exegete. An problema ta day kibikol an exegete. An exegete itong mga tao, bako man sang mga padi, may mga laikong exegete na talagang nag-adal ning halawik formalmente kan Biblia asin sinda natawan ki autoridad kan simbahan na mag-interpretar kan lingway kan Biblia. Takaipon iyan i-interpretaron. Dahil ang Biblia isinurat sa lingway kan nintawo sa partikular na panahon. Ang lingwahe sa partikular na panahon may specific na kahulugan. Bako man so kahulugan kang panahon, iyo man ang kahulugan ngunyan. I see. Arog nga baga Henry kan kan panahon nindo ka ito. Dahil pa man ka ito ki mga pugi. Anyaon mga gwapo. Mga gwapo, di ba? So parang kantin na mo yan, mga Japorms. Yan, iyo yan. So, ang lingwahe nagkakambyo, nagtatalubo. Kaya sinasabot, itong lingwahe durante kang panahon ni Moises, durante kang panahon ni Jesus, iyan, ini-interpreter iyan kaitong mga tawong may hararong napakasabot kan Biblia. Iyan ang mga exegete. Asin dakulang tabang iyan sa to. Sa tuyang simbahan na Katoliko, kadakuldakol kitang exegete na minatukdo sa tuya kung paano interpretaron ang tataramon ng mahal na Diyos. Opo. Monsignor, may text po digdig. Sandali. Si Atinits Manzanillo pala, may greeting sa tuyang duwa. Maray na hapon sa tuya tabi. Atinits, salamaton po Sabi kan Thank you for the greetings. Yes, opo. Sabi ni Kansarong Texter, good afternoon tabi Monsignor Chris at saka Henry M. Pwede po madagdagan ang sakuyang kaaraman tungkol sa washing of the feet? Monsignor Chris. Yan po sa iyang minsan nga ni dahil mangyayari ang ngunyan. Anday mangyayari sa seremonya man sana. Iyo po. Dahil aram ta ang kamugtakan ta ngunyan dahil kang pandemya. Yeah. Ang buot sabihon kan washing of the feet
tandaan ta na bago si Jesus nagadan, ginibo niya ini sa iyang mga disipulos. So maestro, iyo naghugas kan mga bitis kan sa iyang mga disipulos. In fact, si San Pedro kanuhugasan ang bitis, nagprotesta na habo. Mareklamo man si San Pedro, no? Dahil very humiliating baga ang paghugas kibitis. Yes. Talagang mapakumbaba sa pwedeng gumibo kayan. Alagad precisamente iyo ito ang buot ni Jesus na maging pangarugan. Kaya siya mismo nagluhod, taday man kita pwedeng humugas kibitis na nakatindog. Opo. So siya mismo nagluhod, tanganing hugasan subitis kan sa iyang mga disipulos. Ato ning tunay na paglingkod dahil ta iyan pano ning kapakumbabaan. Kung bako kitang mapakumbaba, dahil kita pwedeng makahugas ning bitis. Yeah. Kung dahil kita handa na maglingkod ning tunay sa saro na kapwa, dahil kita pwedeng maghugas kibitis. Dahil kakaito sa daan na buhay duman sa Old Testament sagkod sa panahon ni Jesus, ang paghugas kibitis sarong trabaho nin sarong esklabo. Iyo, mga slaves, ano? Mga slaves. Ang bitis kan amo sa indang hugasan bago suulutan kan sandalyas. Iyo. Uso naman palang Kasi kahit ang ang pagkulit panano. sa harong, Oo. iyo na naman ang gigibuhon. Hugasan na naman. Oo, dahil tanaatian, dahil pa man itong mga highway. Mga pangmayaman, ano mo ano? Mga pangmayaman kang panahon na style, ha? May parhugas pala. So mga inaapod kan mga millennials kunya na mga busing. Iyan. Mga busing, ang pag-abot ninda hugasan manggiraray tanaatian subitis. Esklabo ang nagtatrabaho kaiyan. Ngunyan baga mo, sa kapod... Pag-abot ni Jesus, iyon itinaong ehemplo. Siya naghugas kan mga bitis kan sa diri niyang mga disipulo. Tunay na mapakumbaba, asin tunay na naglingkod. Asin dahil man duman nagtapos mga tugang an seremonya. Na si Jesus sinugasan ang mga bitis kan sa iyang mga disipulos, kundi siya nagsugo sa inda na kamuman magpahinurugas-hugasan. O sabiyon, magpurpalingkudan na pano ning kapakumbabaan. Kaya iyan, nagian na parte kang katukdan ni Jesus sa tuya. Takon buot niya to na mamuot, kay po ang kitang maglingkod. Asin kung kita maglilingkod, dapat kita mapakumbaba. Kaya si Jesus ang nagpaarog kayan sa tuya kung paano kita makapaglingkod ng tunay sa satuyang kapwa. Iyan ang washing of the feet. Ang paghugas kay tumon sa kambitis, gari mapagalon ta. Kato baga, di ba, di share daw pigirlakawang kaan. Gari mga maation, gari mga malapakon gayon, mga bata, ang bitis. Mga madugion ang bitis kayo. Mga malubagon gayon. Di ba, tapos bigla mong hugasan. Buda ba kung hinadokan pa ito, di ba? Pigahadokan pa ka sa tuyang kakurangan sa bitis. Di ba? So ngunya na panahon nga kung makuha ka, sina para nagpausok kang ispa. Nagpapaispa sa mga Hudiyo kan panahon na ang gibo kang mga esklabo, iyon ginibong inot kan sa tuyang kaguranan. Para sa binaliktad niya, ano mo sa no? Binaliktad, di ba? Iyo. Binaliktad niya. Imbis na siyang Dahil hiwasan. Siya mismo ang nagtukdo na ang buot na maging pamayo sa Indo dapat maglingkod. Ang buot na mainot dapat maging huri. Kaya iyan ang halimbawa na pinahiling niya sa India. Iyon ang kagayunan, Henry, mga tuga, kan katukduan sa tuya ni Kristong kagurangnan. Sabi ta sa Ingles na the novelty of Christian commandment. Nabako sana na si Jesus nagsusugo o nagmamabot na iniyang gibuhon. Bago pa man siya magsugo, bago pa man siya mag-alok sa tuya na iniyang gibuhon, ginibo niya ng na. Kaya kita maarog na sana. Yes, opo. Mga tugang, sa samuya tabing pagbabalik with Monsignor Chris, sa tuya daw na papasadahan ining pasyon, ang paggagadan asin pagkabuhay liwat. Ulo ka sa bago, may na-mention na kayo si Monsignor Chris, asin po, ang mga pagdududa o kaya aligasyon sa pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Kita pong nagdadangog ngunyan, may doubt daw po kita sa tuyang kagurangnan na totoo man agad na buhay si Jesus, hali sa mga gadan, o kung sisay man ang mga tao yan na nag-question sa pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan, iyan po ang samuyang papasadahan giraray ni Monsignor Chris Bernarte, makalipas lang po kay ni alas 4:42 na.
An oras hatod sa Indokang Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga mams. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Kondi Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Iniho niyang produktibo, at mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Iniimbitahan po namin kayo na magparehistro para sa darating na May 2022 elections. Para sa inyong kaligtasan, mas pinadali na po ang proseso ng pagpaparehistro na maaari ninyong simulan mula sa inyong mga tahanan. Magpunta lamang po sa irehistro.comelec.gov.ph para makakuha ng application form, health declaration form at makapag-set ng appointment sa inyong local Comelec office. Pagdating po ng araw ng inyong appointment, ay sisiguraduhin po namin na malinis, ligtas at COVID-free ang aming mga tanggapan. Magparehistro ka
Martes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mayroon ka na lamang hanggang September 30, 2021. Maraming salamat po. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Semana Santa sa DZGB. Paghurup-hurup kan mga tataramon kan mahal na Diyos. Semana Santa sa DZGB. Alright, balik kita sa programa Mga Tugang Lakaw Maghiras with Monsignor Crispin Bernarte ngunyang pong Semana Santa. Monsignor Chris, marahin hapon gararay po sa imo. Marahin hapon gararay sa inyo gabos mga tugang. Opo. Ano po ini Mons na gari baga kon kasama ko piga-analyze ko gari igwa ki kung sa pelikula gari may storyline. Ang pasyon, pagkagadan asin pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Ano po ang koneksyon kang lambang ini sa tuyang pagtubod bilang mga Katoliko? Magayon nabalikan niya to itong selebrasyon takang nakaaging Domingo. Palm Sunday. Yeah. Sa English, ang kumpletong pangaran kan selebrasyon, Palm Sunday of the Lord's Passion. Ayun. So, very clear, may duwang elemento. So, Palm Sunday and then so Lord's Passion. Opo. Nata, dahil sa Domingong ito, paglaog ni Jesus sa Jerusalem, sinabat siya kan mga tao bilang sarong hade. Ito so inaaputang triumphal entry duman sa siyudad kan Jerusalem. Kung sa indang may mga nagwagayway ki mga palms, mga sanga o anuman na makapagrukyaw kan sa iyang pag-abot na panuning kaugmahan. May mga kurahaw pa ning hosana. So, alagad, day nahaloy, ito man sa nakadaklan kan mga taong ito na nagkurahaw ning hosana sa aki ni David na nagtaon ning grand welcome duman kay Jesus garubagang sarong hadi siring sa midbid nindang mga hadi. Iyo man sana ang nagkurahaw kay mamundong sentensya sa iya. Ipako siya sa krus. So itong kinurahaw kan hosana pakalipas ning dikit na panahon sukurahaw na ipako siya sa krus. Kaya duman man sana sa senaryong ito, halos nagpuuna ang pagsakit ni Jesus na kagurangnan na iyo an inaaputang pasyon. Duman nagpuon ang pagsakit. Unsain, manlain-lain ang mga akusasyon sa iya. Dahil ta siya sarong peligro para sa gobyerno. Kaya siya pinag-akusaran ipalain-lain na krimen. Sagod na uminabot sa pagsintensya sa iya. Asin iyon ang pinakamundo sa gabos. Mamundo dahil ta itong autoridad, si Pilato, dahil ginako ang dahil ang diferensya, paralis-palisa na, ngunyan, ang hinagadan kay final na sentensya so mga tao sumab si ngaya ang gusto nindong pasakitan dahil taon-taon igwa kang practice na nagre-release ki sarong kriminal asin ngunyan an nakatakda na i-release si Barabas. Okay, so garong araw ka ini Barabas. Barabas. Bird. In English, we say Barabas. Okay? Barabas. So, okay. ngunyan, pinagpresentar duman sa sa mga tao. Sising nga sa duwang ini ang gusto nindong pakawalan. Ining lalaking inaapod na Jesus na taga Nazaret o ining si Barabas. Ilingon mo ang
kusog kang kinuraho kan tawo. Grabe. Ginusto ninda na si Barabas an tawaning katalingkasan asin si Jesus an sentensyahan ning kagadanan. Crucifixion. Ano ang bot sabihin kang crucifixion? Kaya sabi ko, mamundoon. Dahil ta ang crucifixion, iyon na ini ang pinakamagabat na sentensya sa sarong kriminal kang panahon. Asin, ang mga Romano, kung Roman citizen ka, dahil ka pwedeng sentensyahan ka ini. Dahil ta si Jesus, bako man na Romano, sarong siyang Hudiyo, kaya daing exemption para sa iya. So iyo tan sentensyang tinao. Crucify him. Asin, an mamundo, na bako sana siyang ipinako sa krus direktamente, pinagpapaasan ngo na siya kang krus, pasiring duman sa lugar na papakuan sa iya. Grabing humiliation. Iyon ang inaapod na pasyon ni Jesus na kagurangnan. So ngunyan, tapos na kita kan sa pasyon. Ang masunod na pigsabi duman sa hapot, so death. So kagadanan. Pakaabot niya duman sa Kalbaryo, nagpaasan kang krus, ipinako siya sa krus, binitay duman sa krus, sagkod na siya magadan. Kaya ini, yaon, nakasurat ang gabos na ini, na-report ini, history ini, kaya dahil taman ini pwedeng sa yumahan. Istorya ini, agi-agi, reported, poong pakang panahon. Asin, daiki nagdiskutir ka ini, na siya sinintensyahan, pinasakitan, nagpaasang kang krus, binitay sa krus, dumanagadan. Kaya, totoo ini na siya nagadan. Pagkatapos na siya magadan, ang nangyari, sarokan sa iyang mga amigo, naghagad sa autoridad na kung pwedeng gawado na siya duman sa krus dahil tamapuo na sa selebrasyong Passover. Okay? So, dahil kaipuan na kung selebrasyong selebrasyong kan Sabat. Okay. Ang pagselebrar kan Sabat, dahil pwede na pagsabayang kikun anong mga hiro-hiro, anong mga kasibutan. Kaya, dahilan tamapuo na, hapon na Biyernes nagpupon ang selebrasyong kan Sabat. Ang Sabat kan mga Hudiyo, aldaw na Sabado. Ngunyan, minapon iyan, Biyernes na banggi. Biyernes pa sa nang hapon, naghaharanda na iyan. Kaya ngunyan, ini si Jose de Arimatea, nakiulay duman sa autoridad na kung pwede gawado na si Jesus duman sa krus na ilulubong na ninda, asin itinugot. Kaya sa panginutan ni Jose de Arimatea, si Jesus ginawad sa krus, hinanda sa madaling paghanda, asin ilinubong duman sa pinasubli niya man sa nang lubungan. Brand new na daay pakiilinubong duman. Si Jesus an enot na ilinubong. Kaya sa aktong ini, aram niya to na si Jesus nagadan. Kaduda-duda. Ilinubong. Nagadan, ilinubong. Ngunyan, aram ta nasusog sa istorya, ikatulong aldaw pagkatapos na siya magadan, siya nabuhay liwat sa mga gadan. Asin, ini pinagpatutuuhan ning mga kababaihan sa panginutan ni Maria Magdalena. Si Maria Magdalena, sarong disipulo ni Kristong kagurangnan na taga Magdala, kaya inaapod Magdalena. Ano ang katuyaninda na magpasiring duman sa lulub nga ni Jesus? Dahil sabi ko nga ni, si Jesus nagadan, mapuo na sa selebrasyon kan aldaw ning Sabat. Na bawal ang anuman ng mga hiro-hiro, bawal ang anuman ng mga kasibutan. Kaya hidaling ilinubong. Dahil nagibo sa tradisyonal na ritual. Mga ritual. Konsensya, kinakarigos ning ulor, tinatawan ning magayunon na despedida, pasiring sa lulubngan. Dahil yan nagibo. Jesus ka, madali ang gabos. Kaya pagkatapos kan selebrasyon kan Sabat, na yung bilog na aldaw kan Sabado, pag aldaw na Domingo, agang amay, nagpasiring na sa sementeryo si Magdalena, asin pag-iribang mga kababaihan. Tagigibuhong kota na itong ritual
So magayonon ini Henry, magayonon mga tugang dahil ta ini sarong imahining tunay na pagtubod, makusog na pagtubod. Imagine na maduman sinda sa lulungan tulong aldaw ng nakalihis. Namamarong na kung sa tabo. Namamarong na ito. Yes. Subangkay. Yes. Dahil lamang ni napag-isip iyan. Nangaya, mabata na ini. Dahil lamang. Pabayain, nangayata, mabata na ngaya ito. Malinigon so kaisipan. Na maduang kami tangani na pahamutan ang bangkay kan sa mong kagurangnan. Alagad pag-abot ninda sa lulungan, ano ang inabtan? Natuki na sululungan, day ng laog, day ng bangkay. Iyo iningon yan. So, kahaputan mo, Henry, kasubago, kung ano ining mga pagduda, kung ano ining mga aligasyon ning kadakol-dakol. Initunay na nangyari na si Jesus nabuhay liwat sa mga gadan. Dahil saksi kung paano nabuhay liwat, kung paano itong bangkay nagtindog, dahil kang gisaksi, alagad ang gabos nakaaram na siya wara na duman sa lulugnan. Asin nakipag-ulay-ulay duman sa mga naging saksi kan sa iyang pagkabuhay liwat. Ngunyan, ini pinag dududahan kan habo mag-ako kay Jesus. Habo mag-ako sa iya kan siya buhay pa. Habo manggiraray mag-ako kan siya nagadana. Mas lalo ng habo mag-ako na siya nabuhay liwat sa mga gadan. Ang autoridad kang panahon, nagbayad ning mga soldados na magkalat matibay ning chismis. May politika, no? Uya and fake news. Pinagbayadan pati kang gobyerno. Ano ang ikalat na bareta gikan sa mga soldados na enot tulong version ining fake news. Ang pinakaenot, ang pinakadakula ining sa indang style na sabiyon sa mga tao naan mga disipulos ni Jesus matangang banggihinakbon subangkay duman sa lulubngan. Ayun. Mga soldados yan sa mga aligasyon hinarayadan magkalat kan fake news na hinakbon kan mga disipulos ni Jesus ang bangkay asin ilinipat kun sa inman na lugar na da inaaraman. Maski pa lang kahit may fake news naman talaga. Yan. Ever duman since, mismo. May fake news. So, may bayad pati. Posibleng nangyari man ngunyan yan na may bayad man sa nagpakalat kay fake news. Kadaklan siguro kan fake news, may bayad man. Kundi, duman nga nakita sa original na fake news. Yes, So, iyan suinot. So, ang makonsuelo, paano man mahabon kan mga disipulos ni Jesus ang bangkay kun totoo man itong sa indang aligasyon, kung totoo man sa fake news, nasulinog nga ni Jesus gwardyado ki mga soldados. Yes. Kaining mga mga disipulos ni Jesus na dahil man nga ni lamang kita tatao magkapot ki badil o ano pa man na mga parasira ito. So ano man ang ilalaban. Kaya dahil nang God pwedeng mangyari. Ang ikaduwa naman na palabas kan mga autoridad asin pinagkalat man ka itong mga habo mag-ako kan marhay na bareta na si Jesus nabuhay sa mga gadan na ining mga babae nag-abot duman sa sementeryo madiklum pa kaya sala man da asunado man na iba sunado man na area. Oo, sala sunado manan ang nahiling sarong pansyo na bukas na dainan ning bangkay. So they were blaming the women. Nya paano man inina nagduman sinda maagahon na taday man makukuasudalan kun day pa lamang ki liwanag. So pag abot nga ni duman nahiling ninda itong day pa ninda midbid na iyo na palan ito so hanap ninda palain-lain bagaan version ka ini paguna ninda sarong anghel, ang paguna sarong lalaki, ang paguna sarong hardinero. Ito pulan si Jesus na nabuhay lipat sa mga gadan. Kaya day man ito nakalusot itong masunod na versyon. Ang ikatulong versyon naman masayumahan sa naining maugmang bareta na si Jesus na buhay liwat sa mga gadan na sa katotohan dai mang kiilinubong duman.
Ayun. Ano na si Jose de Arimatea asin pag-iri ba yung ani nagkarabang na ilubong duman ang bangkay. Kaya mga tugang, anbot sabihon ka ini na ang katotohan mangingibabaw perme. Yes. Yes. Dahil mang ki-fake news, dahil ki-kauti ka na magdadanay. Minsan pa, yaon sa kapangyarihan minagikan, yaon may pambayad, yaon may patakot, alagad, dahil manangyari sa indang bersyon. Ang katotohanan na si Jesus nabuhay liwat sa mga gadan pagkatapos ning tulong aldaw. Asin iyo iningunyan, an sa tuyang pinaghahandaan kang gabos niya tong mga selebrasyon pumpakan Miyerkules de Ceniza. Opo. As Wednesday. 40 aldaw kan panahon kang Kwaresma. Ang katuyuhan tanganing handaan ang dakulaon na kapiestahan kang pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan. Iyon ang sa tuyang sentro kang pagtubot. Sabi nga ni sa tuya ni San Pablo, kung si Jesus kuta na di nabuhay sa mga gadan, inutil ang satuyang pagtubot. Yeah. Ama baga Henry, ano Yes man po. ang satuyang ipag-ugma? Kung Hindi manabuhay. ni Jesus sa Biyernes Santo. Gadan ang satuyang Diyos. Gadan ang satuyang Diyos. Exactly. So, dahil magkitang rason na ipag-ugma. Dahil itong tinutubodan tagadan, dahil nakimang nangyari. Yeah. So matapos naman na sa tuyang pagtubot darana kang kagadanan. Alagad dai itong nagadan nabuhay liwat sa mga gadan tanganing patutuuhan na siyaman ng God itong itinalaan na Mesiyas na sambit kang gabos na mga propeta duman sa daan atipan, duman sa sinasabi ta kasubago na banal na kasuratan na yaon sa Biblia. Yes. Nasyaman ng gadpalan ito na pinag-announce kan mga propeta kang gabos na mensahero. Asin ang gabos na sa indang mga nasambit nangyari sa buhay ni Jesus na kagurangnan. Asin sa parte ni Jesus na kagurangnan, iyo man inibaga an sa iyang i-challenge duman sa mga pinagkurihiran yang nag-aabuso kan templo kan harong kan sa iyang ama. Bago baga kaining pagpasyon ni Jesucristo, nagduman siya sa templo, asin anuan sa iyang inabtan. Mga tawong nagbaboy kan templo, nagdusta kan templo, yaw nagninirigusyo gabos na mga kinabano na bagay nangyayari duman. Kaya naanggot siya. Asin sa iyang pinaharali ang mga taong ito duman. Ano ang sinabi niya? Dahil ngayon nindo pagibuhang saudan ang harongkan sa kuyang ama. Asin siya pinagdudahan na poong paduman kay itong mga tao, kay itong mga autoridad. Ano man ngayon sa imong pagpatutuo, ano man sa imong preba sa paggibo mo kaini. Ngunyan, inantisipara na sinda ni Jesus kan mangyayari. Yes. Na ulagan nindo ang templong ini, ta sa ikatulong aldaw sa kuyang papatindugon giraray. Iba na ang gustong sabihin ni Jesus kan templo. Bako na itong physical building, bako na itong templong gapo, kundi ang templo kang buhay. So, ginadan siya sa ikatulong aldaw na buhay liwat sa mga gadan. Dumampasan na nasabutan kan sa iyang sadiring mga disipulos kung ano ang buot sabihon ni Jesus kan ini ang sinabi niya duman sa mga nag-abuso, nagdusta kan templo. Kaya daing kaduda-duda mga tugan, si Jesus na nag-ako kan sentensya, nagsakit, ipinako sa krus, nagadan, ilinubong, alagad pakalis ning tulong aldaw na buhay liwat sa mga gadan. Inaanda kulang kaugmahan, ining panggana ni Jesus sa kapangyarihan kang kinaban, kapangyarihan kang kadikluman, kapangyarihan kang kasaklan, inihira sa tuya, ngunyan ang ngunyan, sa paagi kang paghimati niya to kan sa iyang tataramon. Ang panggana niya hinihiras sa siisay man na nagtutubod sa iya. Kaya sa satuyang pagsilibrar
kan sa iyang pagkabuhay liwat sa mga gadan, Mm. nakakasiguro kita gabos mga tugang ng kapangyarihan tangani ang sa tuyang buhay maging susog sa iyang kabutan mangyayari sa tuya na minasunod kan sa iyang kabutan. Iyo yan ang kabilugan kan sa tuyang paghiras ngunyan, Henry. Yes. Monsignor Chris, salamat na maray po sa imo. See you po on the April 7th of April. After Easter. Easter Wednesday. Easter Wednesday. Opo. Salamaton tabi, Mons, and ingat Salamat po sa kita, gabos. Bendisyonan lugod kita asin maging mabalaog Mhm. ang kabilugan kan sa tuyang Semana Santa na sabi ko nga ni pasiring duman sa Triduo Pascual asin an alituktok iyo an resurrection kang Opo. kagurangan. Opo. So sa gabos sa Indo, advance happy Easter. Thank you. Mga tugang, Monsignor Crispin Bernarte, sa kuya pong partner sa tuyang programa, Lakaw Maghiras. Ako po si Henry Maceda. Salamat po kansa inyong pagantabay. Goodbye. Iyan ang programang Lakaw Maghiras. Abangan giraray sa maabot na Miyerkules. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pagantabay. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda.